Naiya ulangi Bapak Ibu, mega tau maraja pimmali makurang pajjappi. Kenapa Ustaz? Degaga melo mappabbotting. Nacipi gare katobba. Justru makkedero mai gurutta, justru iye ulangi makanja ladde ki mappabbotting. Magai? Degaga pada-padanna. Mega lise'na undangangnge. Ya, na rata-rata, Bu, Ibu. Oh, Ibu. Ya, ku mappabottiki, Bu, aga iharap lisu? Undangan. Teruanni malampu undangan. Kira-kira ku mega pada-padanna. Ngene kina liseki tauwe 100 sabbu, mancani 50, saba dua ki pada-pada. Justru iye ulangnge, jujur saya bilang ini bulan mega tau maraja pimmali makurang pajjappi. Napattianni aga tau menre bola mabbarasanji nasaba magai, aja jolo menre bola tacipi, keko mala. Justru iye ulangnge mabbarakka. Kenapa mabbarakka? Nasaba sininna tolinoe nolli manenni Puang Allah Ta'ala menre sapu Baitullah. Ini panggilan haji, Bapak Ibu, bukan panggilannya gubernur, bukan panggilannya Prabowo, bukan panggilannya Pak Bupati, tapi pangolli'na Puang Allah Ta'ala. Sabbara mukki. Wedding jaji okko onroangnge, Bapak Ibu e. Marengarra sikidi, rindu lagi, Bapak Ibu. Termasuk ada yang pacceramah, rindu lagi mau ke sana. Rindu lagi, rindu serindu-rindunya. Cocok nasengnge gurutta, makkedai romai gurutta, yetu pole tana Makkah sibawa ya de'ena pole tana Makkah, beda tu beda. Muasengngi maddani iyaro to polewe, to de'na pole, lebbi pitu uddaninna iyaro to polewe. Utanenya le tamana, Bapak Ibu. Iyaro pole makkukue wedding jaji tana jamaah haji biasa. Oh, apa na to bisi kasi menre asakku, ih. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الله تعالى في كتابه الكريم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Degaga wedding ripoada, Bapak Ibu, narekko yitai keadaanna Pinrang, yitai keadaanna lino makkokkoe, degaga wedding ripoada sangadinna simata engkaki maraja sukkuru lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Magi naparelluki sukkuru, Bapak Ibu? Wedding jaji iye wettue engka melauwi, ya. Engka melauwi terkhusus pacceramae. Engka melauwi matu si, mapparamisi memang na iye. Berapa kali saya diundang di sini, selesai ceramah, saya langsung bismillah OTW. Jadi, saya tidak tinggal salat Isya karena ada acara. Tapi sukkuruki maraja wedding jaji engka maneng melauwi. Tapi ri sesena idi jamaah tasbih Pinrang malam Ahad. Jangan ada bilang malam Minggu dah. Malam Ahad, oh, massapari si tau ini. Besok malam, safari lagi. Sabbara mukki, sabbara mukki, Bapak Ibu. Iyaro mammotoro'e, sabbara mukki. Pake-pake mui motoro'ta. Insya Allah mamase matu Puangnge. Terutama pagguruangnge, teringat saya waktu masih naik motor pigi Tasia, di hujan deras, saya minta sama Allah, "Ya Allah, tanna podo kasi Puang mulle malli oto." Oto biccu. Alhamdulillah. Mangoto biccu sika wede sinalai talloi kulloki mammolu. Eh Puang, tanna poro ulle sellei selesi maloppai. Mila doa siki. Eh Puang, wedding jaji makkeda Puang Taala sabbara mukko jolo. Jadi idi mammotoro e sabbara mupi jolo, pake moi tu motoro ta. Pake moi. Iyaro mammotoro sabbara muki, wedding jaji matu tahun depan. Wedding jaji nasellenga siki Puang Allah Taala manjadi oto. Iyaro mammotoe. Ayo to ketinggalan ji oto, sabbara muki. Sabbara muki. Mamuare iyaro otota makkukkuae keluaran sekian-sekian, sabbara muki. Mamase Puangnge barakkana tasbita, barakkana denre itu ampallo iyedarka Bapak Ibu. Taliseki wenni 100, wedding jaji insyaallah nasellengaki Puang Allah Taala manjadi 1 juta. Amin. Amin. Nasaba makkedai Puang Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, insyaallah lo tambaingakko. Jadi iro mangotoe mes naselli otona. Pada laona anritta Ustaz Fajri. Wedding jaji engka pikiranna melo tona selli otoku. Sabbara mungkin di. Wedding jaji 2 tahun, 3 tahun. Wedding jaji naselleki Puang Allah Taala oto pada otona ketua majelis tasbih Fortuner. Iro purai mangoto, manjadi mammotor, sabbara mukki. Wedding jaji degaga otota, lanjani matapi tambai benita. Nasellei beneta Puang itu. Wedding jaji engka koe. Pura mate benena. Tapi ada sih, ayo pawesanna. Ta, ta. Pada-pada gurutta kasi, pada-pada kawassong kucella gurutta. Pura kasi mate benena, sellesi benena. Barakka iya. Dan dia kena ita aja lisu. Ta, cocok mau apa ye? Ini minta aja lisu. Jamaah. Alhamdulillah. Jadi sabbara mukki, sabbara mukki. Iro agagatta amakkukue, narekki Puang Allah Taala sabbara mukki. Yakin dan percaya. La taqnatu min rahmatillah. Jangan takut dari rahmat Allah. Salawat dan taslim kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bulan ini, bulan apa ya bulan ini? Sul Kaidah. Naina ulangi Bapak Ibu, mega tau maraja pimmali makura pajappi. Kenapa Ustaz? Degaga melo mappabbotting. Nacipi gare katobba. Justru makkedero mai gurutta, justru iye ulangi makanja ladde ki mappabbotting. Magai degaga pada-padanna. Mega lise'da undangangnge. Ya, na rata-rata, Bu, Ibu. Oh, Ibu. Ya ku mappabottiki, Bu, aga harap lisu. Undangan. Tebuanni malampu undangan. Kira-kira ku mega pada-padanna. Ngene kina liseki tauwe 100.000, mancani 50, saba dua ki pada-pada. Justru iye ulangnge, jujur saya bilang ini bulan mega tau maraja pimmali makura pajappi. Napattianni aga tau menre bola mabbarasanji nasaba magai, aja jolo menre bola tacipi, keko mala. Justru iye ulangnge mabbarakka. Kenapa mabbarakka? Nasaba sininna tolinoe nolli manenni Puang Allah Taala menre sapu Baitullah. Ini panggilan haji, Bapak Ibu, bukan panggilannya gubernur, bukan panggilannya Prabowo, bukan panggilannya Pak Bupati, tapi pangolli'na Puang Allah Taala. Sabbara mukki. Wedding jaji okko onroangnge Bapak Ibu e. Marengarra sikidi, rindu lagi Bapak Ibu. Termasuk ada paccarama, rindu lagi mau ke sana. Rindu lagi, rindu serindu-rindunya. Cocok nasengnge gurutta, makkedai rumai gurutta, yetu pole tana Makkah. Sibawa iya de'ena pole tana Makkah, beda tu beda. Muasengngi maddani iyaro to polewe, to de'na pole, lebbi pitu uddadinna iyaro to polewe. Utanenya le tamana, Bapak Ibu. Iyaro pole makkukue wedding jaji tana jamaah haji biasa. Oh, appanna topi sikasi menre asakku iye. Ya pekku de gaga satta nasaba mettaki misalnya mattajang, mamuare'i. Mamuare'i na pole matu tana Makkah hajie maneng, idi si menre umrah. Amin. Amin. Oleh karena itu, di bulan ini, 2 bulan ini, saya selalu setiap saya ceramah, setiap ada acara agenda ceramah, saya sering ajak jamaah untuk bertalbiyah. Bisa ki Ibu bertalbiyah? Ibu? Bisa ji bertalbiyah? Bapak? Oh, Bapak? Oh, pengaji? Meloki bisa ki bertalbiyah? Bisa. Kita ingat, kita sama-sama bertalbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. La syarika lak. Kita ingat waktu di Madinah, waktu di Jeddah, perjalanan dari Jeddah ke Madinah, Madinah ke Tanah Suci, kita bertalbiyah. Tabe, bismillah. Mamuarei Bapak, talbiyata iye maringarraki ko tana Makkah, nawedding napasikumpulu malaikatna Puang Allah Ta'ala lalenna masigi Darus Sa'adah, naweddingngi nolliki pemessi Puang Allah Ta'ala. Iyero de nangka napole barakkana talbiyata ini malam secara berjamaah, mamuarei nolli tokki Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillah. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Wahai Allah, kami datang memenuhi panggilan-Mu. Kami rindu Baitullah-Mu, kami rindu Madinah-Mu. لبيك الله، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك الله، لبيك لا لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد. Jamaah, alhamdulillah. Mudah-mudahan talbiyah kita tadi, Bapak Ibu, biar kita bayangkan kira-kira, Bapak Ibu. Jadi kuangka ukkoe pappelo. Nah, na de na makkarobai, hati-hati ki. Nah, karobai siaga mi karobai? Ya, Ibu. Ibu Esi, Ibu. Meka makkutana. Kampongnge Dolangeng di? Kega je mega pakkampong na tamu ye? Pada-pada mana wita pute-pute. Iya, nulle kapa iyaro tania topi iyaro tania pute. Tokko kapa di? Di? Ya, Ibu. Iyaro to Dolangengnge, Ibu, Ibu. Besti, besti. Ye ku loki mappasa, loki ka Pare-Pare atau loki Kariango? Kariango di? Ye ku loki mappasa, Ibu, siaga tabawa dui? Ganna ga ku 100 sabbu? Dena ganna di? Dena ganna. Nasaba nappai ko pintunna Kariango kamiangi batagor mattajang. Lawa miang 20 sabbu iro. Tawana indo'na, sawana anakna. Nasaba anak lakkenna siba indo'na manre. Siaga mani rompo, dena ganna ku 100 sabbu, Bu. Minimal itu 200 ribu. Jadi, na bekke siaga lo mappasa? Bekke dua. Berarti 400 sabbu seminggu. Kali 4 minggu, bae masolitto. Nappero pasata ya, nappai. Depi gaga baddatta, Ibu. Nappi baddai, tania paracikan. Depi gaga cillata. Depi gaga encutta. Ibu. Oh, Ibu. Depi gaga kuotamu. Depi gaga kutama ko Penrang mabbalanca. Ibu di. Jadi kuangka ibu-ibu makkeda, "Ustaz, deppa nawajika iya karobai." Hati-hati laloki. Nakadagamaki haddese Nabitta makkedai, "Aja musuro mallappa iyaro tauwe. Engka asagenangan." Ustaz, siaga je karobai, Ustaz? Siaga je karobai? Ya, berapa di sini? Berapa di tasbih? Berapa misalnya di tasbih? Pak Haji? Berapa? 3 juta bau sapi loppo tu e. Ya ku iya ko bolaku Bapak Ibu. Kalau Ustaz di Langnga juga ada, saya juga di kampung ada. Kalau saya 2,3. Sapi 16 juta. 16 juta seratu. Iyero seratu e nalani paggere. Iyero 16 e mancaji dagingngi. Jadi engka gama melo maccio, de naganna doi na 3 juta. Telpon mokka. Dagitta COD. Asa COD, nanti di sana baru dibayar. Ya, tapi kanyana baja memang itu. Itu ne baja, engka mua anak-anak matu suruh mantar makkada, engka sapinna sarempo lima. Lima tau maccio misalnya. Engka to dolang de nagunna doina 3 juta tapi maccio ko pallameangnge. Insyaallah, saya antarkan dagingta. Engka si makkada, "Ustaz, iyero akkarobangnge Ustaz waddi gaje ku to mate maneng." Ha, ini pertanyaan, ini pertanyaan. Engka makkada seddi saping to mate maneng ilalang. Makkada Al-Mukarram almarhum gurutta, mantan ketua guru saya, makkedai, "Iyaku sapi maneng na to mate maneng," makkedai gurutta romai ku Kaballangang, makanja je tapi butai. Sabbuta? Butai. Sikanja-kanjana tu seddi saping itu minimal engka dua to tuo. Apalagi ku maccoto indo tambo tau kurang mate maneng. Liwai ganna appalanna Bapak Ibu, yaku sibawaki indo tambo tamakkaroba, nangkani lele pammasena Puangnge. Jadi upasaki mana saba ini bulan bicawani mallappa tauwe Bapak Ibu, sengaja saya ambil konsep ini. Kenapa? Bicawa kue paressa ya rekenitta, paressa mana rekenitta makupe. 200 je miliar e. Ande tamakkaroba we, usahakan cedde. Engka je 200 juta e, yale di 3 juta ya, de na marigaga je ye. Nah, salah satu yang bisa memanjangkan umur itu adalah sedekah. Sedekah. Senyum. Ya, jadi padang kelalu ki paressa rekenitta makupe di. Angga-angga ya wadi pake makkaroba. Ya, 3 juta ko tasbi di. 3 juta ko tasbi. Ya, pe ku melo ki masempo-sempo. Lo mo kilang rasa kurang ya 2 tahun. Ya, buanne 2 tau kapa kututu, nasaba mito mawatang massappae. Tabe budi, pada paressa lalo makkukue rekenitta makkukue, nasaba iyatu ku ipassu'i balancai duitta ri agamana Puang Allah Ta'ala, musti dan pasti naselleki Puang Allah Ta'ala, nasaba narampei, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku naseng Puang Allah Ta'ala, lau tambaingakku je. Tapi narekko de musukkuruki pabbereku, tajang-tajangngi paccallaku. Na iya paccallai makkukue bue ri Penrang luar biasa, luar biasa. Paccalla banyak sekali paccalla ku Penrang makkukue. Bukan cuma kita dihukum, tanah-tanahnya pun dihukum. Ya, na mega makkukue bendera menre ko galungnge. Ya, di mega bendera ga menre. Bendera putih. Magi na menre. Nasaba magi ase, mate ase je. Tapi ku pedangi jamaah ku lo kamattasia. Sukkuru mukki je ku asemu mate. Sukkuruki, sukkuruki. Ya ku tania to punnana mate. Ya ku punnana galungnge mate. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na iya amateangngi maneng Bapak musti ola maneng. Kullu nafsin zaikatul maut. Setiap makhluk yang bernyawa mesti mengalami yang namanya kematian. Makanya, makkedai gurutta, pada paressa aleta makkukue. Paressa aleta. Siaga ni umurutta makkukue? Umurnya 49 tahun. Iya. Masih muda. Iya. Passongko cella e. Wah, Aslam. Siaga ni umurutta Pak Guru, Guru? Oh, 76 tahun. Masya Allah. Umurnya beliau ini, megani pau okko Langnga Bapak Ibu. 70 mi labbi umuruna seppo ni, seppo ni. Alena, de na seppo. Waddi jaji barakkana paddoangenna. Mega barakka okko. Banyak berkah sama dia. Oleh karena itu, mapparessaki makkukue Bapak Ibu. Jangan sampai iro mateangngi micawa ni ko idi, ya. Nasaba muaseng itu canggih pabburae. Canggih pi? Amateangngi. Ya. Saya umur saya berapa? 43 tahun. 43 tahun umurku ya matuani. Micawani 50. Ya. Ustandarkan aleku ya Ais. Ya 10 tahun matu ye, risse magara julle mupakai. Ya. Dan salah satu tabe, salah satu yang memanjangkan umur kesempatan 3 hari. Tastori karobata. Ustor ri karobaku, tennapodo kasi patappelempeki umur. Bismillah. Apalagi? Ya. Salah satu yang banyak nu, paressa aleta makkukue. Idi engka umuruna makkukue 50 tahun. Kira-kira 20 tahun akan datang, engka mopa ki okko dolangengngi, Bapak Ibu. Itu ni tasbita iye. Mega ladde ni tasbita, eganna tasbita. Lanya mega ni lanya kasi. Saya masih ingat itu kalau saya datang tasbih itu, yang tukang parkir kasihan toh. Siapa namanya? Sasyam, sempat saya kasih di rumahnya. Wangke tu kasi, "Beh, maju, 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 maju." Mako kasi denni ga. Sempat saya ingat tadi. Ya. Makanya Bapak, pare-paressa aleta. Aga ibanggakan kira-kira? Apa yang kita banggakan? Harta yang kita banggakan itu belum tentu. Anak yang kita banggakan itu belum tentu. Karena anak dengan harta itu adalah perhiasan dunia. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus shalihat. Waramparammu tu mennang, wija-wijammu tu mennang, belo-belona mi lino. Imma ki mancaji ranang, imma ki mancaji bali. Pada paressa aleta makkukue. Aga andalkan kira-kira? Tandalkangi pangka'ta, ina 5 tahun pensiunni. Tandalkangi pangka'ta sebagai gubernur, dia 5 tahun sellengi, dalle tamuku kan ke 12 periode. Pada paressa aleta, aga tabanggakan kira-kira? Ya kutanni tabanggakangi, bere jama'ta tabanggakan Bapak Ibu. Manuk masolakki. Makanya, makkedai gurutta, mapparessa-ressaki jadi, parellu je mapparessa-ressa tau. Jangan sampai engka gami ye amateangnge mecawe na de tamenga. Sebagian saya kasih tahu, termasuk mapparessa yang pertama, ita yase ulue. Ubukke songko cellaku di. Ubukke songko cellaku ya. Ubukke te songko cellana Aslam, kira-kira, iyana mega na mapute na mabolong, surana itu Bapak, surana, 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 surana. Surana itu surana. Tapi kuangka tokko dolangangnge. Maraja pimmali makura pajjappi engka maneng saya okkoro. Cedde-cedde bid'ah, cedde-cedde salai. Ada nang kena pesantren. Hati-hati. Hati-hati Bapak Ibu. Apalagi cedde-cedde bid'ah salah itu jangan. Mana kaja salah. Ya kura jame rumah gurutta Al-Mukarram tu pandita tidak mungkin salah. Tidak mungkin salah. Pada paressaki. Ya nangka to dolangang megangngi mabbute biluwa'na. Na mabolong, na de mopa na massampajang. Ai, to macapa to itu. Iya, tapi saya ulangi Bapak. Ya nangka jamaah meganni mapute, na mabolong, na makurang-kurang mopa sunna'na, apalagi parellunna. Hati-hati, to macapa to itu. Aga andalkan? Aga andalkan kira-kira? Tennia sampajatta tandalkan Bapak. Ayo kira-kira. Jadi kuangka okko meganni mapute na, yang kedua, tanra iye, tanra parellu iye, mapparessaki di, engka ike. Aga iye kujillo e, aga iye kujillo e. Hidung, hidung. Ibu? Oh, Ibu. Taitamu kengeta. Taitamu kengeta. Alhamdulillah, bagus. Iya kuita mupi nge, alhamdulillah. Iya na de muita ngemu. Ai. Paressaki ya bagus koe. Sekarang nangka ustaz e. Paressani mani ai ala apa ke pangewang matu. Paressani mani. Po imang, kega imatta koe. Kega imatta. Penitiai, kega penitiai. Weh, kacamatae. Garatta na je penitiai. Ya, engka na tapakkapala korang apa di? Suruga, masya Allah. Ya, suruga. Ya nangka anak pakkapala korang, suruga. Ya, makarannu ko, ambomu, indomu, nangka anak pakkapala korang. Jangan ragu, ada tiket gratis masuk surga. Masya Allah. Paressaki, tetamu pakai ngeta. Alhamdulillah. Tapi engka melo makkutana ko masiri ini makkutana. Aga pakkutanana? Ustaz, pekko carana ko pennyai? Pennyai? Muni ko pennyata, Bapak Ibu. Muni ko pennyata. Pagguruangi. Baya sangadi 20 tahun akan datang. Namaladda lasata. Ayana tamabela muparessa. Iyana de namuitengngi boleh di sini anakmu rumah. Ini mudah. Kenapa saya berani bilang, Bapak Ibu? Saya pernah takziah di salah satu daerah di Kabupaten Pinrang, di, kalau tidak salah itu Padang Lampe. Namanya imamnya itu Haji Mustafa. Haji Mustafa itu, tabe keluarganya, dia itu hidungnya tinggi, toh, mancung hidungnya beliau. Saya tanya, "Po Imang, mita mopa gengge'mu, Po Imang?" Mattili-tili makkue. 2 minggu kemudian, ada teleponnya, "Ustaz, Po Imang, jolli ki mattasia." Bah, ternyata begitu tuh. Jadi kuangka okkoe, tabe. Panitiana botta e, mita mo paga tu, inge ta tu. Ta, mita mo paga. Ya, ipasita cappi tu amasi. Ya, yena kuangka okko dena tengnge'na, namupoji beppai nawawai ibu-ibu e, iye. Isuro je kapang paja salangka ni beppai gitu e. Jadi terakhir ceramah iye. Ha. Jadi, yena mupoji panadae. Na dena muita tengnge'mu, anre memang ko masiga panada. Anre memang. Jadi tabe de pattarri, iyaro tanda-tanda yang keamanan. Tapi kega paling monro rahasiana? Rahasiana matiangnge Bapak Ibu, tette'na, assona, menne'na, itu adalah rahasiana Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu Bapak Ibu, pada lo neme. Melo manakki malampe sungata ka? Ibu, melo manakki malampe umuruta? Ya, takkulle-kullei matu makkaroba di. Ya kira tulle malli sapi siddi ceka-cekani Ibu. Yakin dan percaya, 3 juta kita keluarkan di tas untuk kurban, tidak sampai itu 1 bulan engka passellena. Ya, yang tidak sanggup 3 juta, cari yang murah-murah. Insya Allah tidak sampai 1 tahun engka passellena. Nasaba, yasengnge makkeda to polepi, kita tidak yakin. Nasaba yasengnge amateang, wedding jaji taungnge, tau paccappuratta lebbona lino. Oleh karena itu Bapak Ibu, untuk berkahnya acara ini, nasaba engka to acaraku di, mari kita tutup majelis ini dengan doa. Kita berdoa kepada Allah semuanya. Saya mohon kalau saya berdoa, jangan maki dulu jalan-jalan di. Ya, karena intinya ini acara adalah doa. Intinya ini acara adalah doa. Mari kita berdoa kepada Allah. Kita kirimkan surah Al-Fatihah kepada donatur almarhum, almarhumah yang pernah menyumbangkan hartanya di masjid ini, yang pernah, dan imam, pegawai syara, panitia masjid, semuanya yang mendahului kita, dan terkhusus kita doakan ibu dan bapak kita, Bapak Ibu. Setiap saya ceramah, saya sering ajak jamaah, ikutkan orang tua kita masing-masing, Bapak Ibu, karena demi Allah, tanpa orang tua kita, kita tidak seperti ini. Mari kita berdoa kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم تمرنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa di masjid-Mu ini, ya Rabb. Turunkan rahmat-Mu di kampung kami ini, ya Rabb. Turunkan berkah-Mu di kampung kami ini, ya Rabb, terkhusus Kabupaten Pinrang. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa, berkahi usaha kami, ya Rabb. Panggil kami memenuhi panggilan menjemput Baitullah-Mu, ya Rabb. Panggil kami menyentuh Baitullah-Mu, ya Rabb. Kami rindu dengan Baitullah-Mu, kami rindu dengan Nabi-Mu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat di malam hari ini, ya Rabb, mengangkat tangan masing-masing, tidak lupa mendoakan anak-anak kami semua, ya Rabb. Anak-anak kami, laki-laki, perempuan, cucu-cucu kami, jadikan anak-anak kami, ya Rabb, anak yang saleh dan salehah yang bisa membanggakan kami di dunia-Mu yang sementara ini, ya Allah. Begitupun nanti di akhirat-Mu selama-lamanya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di malam hari ini, ya Rabb, kami bermunajat berdoa, tak henti kami. Saya mohon Bapak Ibu, tanpa terkecuali, jangan malu mengangkat tangan malam ini. Kita berdoa kepada Allah, kita hadirkan malam ini ibu kita masing-masing, Bapak Ibu. Kalau perlu, Bapak Ibu, kita sebut nama ibu kita masing-masing. Jangan malu, Bapak Ibu, sebut nama ibu karena bukan hajat. Jangan malu sebut nama ibu karena dia bukan orang kaya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ibu kami, ya Rabb, 9 bulan lamanya mengandung kita semua dalam perutnya. Saya yakin ibu-ibu hebat yang ada di sini pernah merasakan, Ibu, bagaimana susahnya, bagaimana sakitnya waktu melahirkan. Makkutotu kasi narasakang indo'ta wattutta najajiang, Ibu. Soali ajena ri lino, soali ajena ri kiburu'e, cedde bawang tassalana eddenna. Okkoi kasi yawana tanae tappa. Tapi demi Allah, muasang itu mapeddi maneng indo. Wettunna najajiakki Bapak Ibu, liwepi peddina seddie tomatoa, narekko naitai anakna maloppo, naitai anakna berhasil, nasembarang lepodangngi tomatoae, la haula wala quwata illa billah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami rindu dengan ibu kami, ya Rabb. Kami rindu dengan ibu kami, ya Rabb. Halalkan darah ibu kami, ya Rabb, waktu melahirkan kami. Halalkan air susu ibu kami, ya Rabb, yang kami susui waktu kami kecil. Selanjutnya, Bapak Ibu, mari kita hadirkan sosok laki-laki yang menafkahi kita sehingga kita berhasil seperti ini. Ya Allah, Bapak kami, ya Rabb, ambokku kasi Puang, attaku kasi Bapak kami, ya Rabb, yang dulunya rambutnya hitam, sekarang sudah memutih. Yang dulunya kulitnya halus, sekarang sudah keriput. Ya Allah, kami rindu dengan Bapak kami, ya Rabb. Kami rindu dengan ayah kami, ya Rabb. Seorang ayah, seorang bapak, dia bukan dia yang melahirkan kita, tapi keringat seorang ayah. Turu pusa'na turu mai kasi ambo, dia tidak pernah mengeluh. Dena makkada palla, dena makkada bara, dena makkada bosi, lawi kasi galungnge, lawi darae. Untuk apa? Untuk kami anak-anaknya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Di antara kami di tempat ini, ya Rabb, yang masih mempunyai kedua orang tua, alhamdulillah, alhamdulillah, jampangi madeceng indo ambo, nasaba engka matu sewa wettu Bapak Ibu, melo mopa kittungkai indo ambo, tapi de'ni gaga. Ya Allah, orang tua kami yang ada di tempat ini, ya Rabb, yang masih hidup, jangan wafatkan orang tua kami, ya Allah, sebelum kami bisa membahagiakan di antara kami di tempat ini, ya Rabb. Iyaro kasi indo ambo engka mopi tuo ri lino, Puang. Engka mopi tuo ri tanana Pinrang, Puang. Tapi engka kasi malasa, Puang. Angkat penyakit orang tua kami, ya Allah. Jadikan penyakitnya sebagai penggugur dosa kepadanya. Di antara kami, ya Allah, orang tuanya Engkau sudah panggil, ya Rabb. Kami rindu dengan ibu. Kami rindu dengan seorang ayah. Lapangkan kuburannya orang tua kami, ya Rabb. Jadikan kuburannya raudah. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mari kita berjamaah, Bapak Ibu, mengirimkan surah Al-Fatihah kepada kedua orang tua kita masing-masing. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ibu dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.